Shalom, bertemu kembali kita di dalam ruangan Bicara Sabda. Bersama saya minggu ini Pastor Arwin akan membahaskan sebuah lagi topik yang menarik mengenai kepimpinan. Tema yang akan saya sampaikan pada minggu ini adalah 3 kunci kemenangan secara berpasukan. Teks yang saya pilih adalah daripada Nehemia bab yang ke-6 ayat yang ke-15. Firman Tuhan berbunyi seperti ini. Maka selesailah tembok itu pada tanggal 25 bulan Elul dalam waktu 52 hari. Saudara dan saudari, kemenangan adalah hal yang penting bagi setiap kita. Ia merupakan keperluan dan ia memberikan kepada kita sebuah makna yang besar. Kemenangan memberikan kepada kita rasa pencapaian atau sense of accomplishment. Kemenangan juga membangkitkan semangat juang kita. Ini yang mendorong kita untuk berdisiplin, untuk bekerja keras, untuk menyumbang dalam organisasi kita sehingga kita beroleh yang dinamakan kemenangan. Kemenangan juga mengangkat nama seseorang, membuatkan orang itu terkenal dan dihormati oleh ramai. Selain daripada itu juga, kemenangan membuktikan kehebatan seseorang, membuktikan kepakarannya, membuktikan kekuatannya dan kegagahannya. Selain daripada itu, ia juga membawa impak yang sangat besar. Bagi seorang atlet, ketika dia menang, dia mengharumkan nama pasukannya dan juga nama negaranya. Laungan kemerdekaan yang kita dengar pada setiap 31 hari bulan Ogos merupakan laungan kemenangan yang lantas mengubah hala tuju dan memerdekakan seluruh rakyat daripada jajahan asing. Jadi ia memberi sebuah impak yang besar. Bagi seorang tentera yang sedang berjuang, kemenangan merupakan nyawa bagi dia. Kerana ketika dia menang, dia memperoleh nyawanya. Namun apabila dia kalah, dia kehilangan nyawa. Bahkan negaranya juga berada di ambang bahaya. Jadi kemenangan memberikan impak yang besar. Dari teks yang kita baca sebentar tadi dari Nehemia bab 6 ayat yang ke-15, kita juga mendapati bahawa kemenangan telah memberikan impak yang besar kepada Nehemia dan Yerusalem. Di antara impak-impaknya adalah yang pertama, ia berjaya membangun dan membaik pulih tembok yang rosak, lantas menempatkan Yerusalem dan penduduknya dalam keadaan yang selamat. Selama ini mereka terdedah kepada bahaya, selama ini mereka terdedah kepada ancaman, tetapi kali ini kerana tembok itu telah dibangunkan, mereka ada sebuah sistem perlindungan yang melindungi mereka terhadap serangan-serangan anasir-anasir yang jahat. Yang kedua, kemenangan itu mengangkat kembali martabat bangsa itu. Bahawa mereka bukanlah orang yang tewas, tetapi mereka adalah orang-orang yang berkemenangan kerana mereka telah berjaya membangun kembali tembok itu. Dan ini membuktikan kepada mereka bahawa mereka bukan lagi orang yang lemah, tetapi mereka adalah orang yang kuat dan mereka juga adalah pemenang. Ini mengangkatkan semangat mereka juga, memotivatkan mereka, memberikan sebuah pengharapan kepada mereka bahawa mereka dapat mencapai segala sesuatu dengan pertolongan Tuhan dan juga dengan usaha sama. Yang ketiga, kemenangan itu juga memberi sebuah isyarat kepada musuh-musuh di sekelilingnya yang selama ini mencari jalan dan berniat untuk menjatuhkan mereka. Ia merupakan suatu isyarat kepada mereka bahawa Tuhan ada di tengah-tengah mereka dan bahawa bangsa Israel itu tidak selemah yang mereka sangka. Dan ini juga lantas membangkitkan ketakutan di kalangan musuh-musuhnya dan membuatkan mereka patah semangat untuk menyerang. Sekalipun berhadapan dengan cabaran, Nehemia dan penduduk Yerusalem berjaya membangun kembali tembok itu dalam waktu yang singkat. Apakah rahasia mereka? Bagaimana mereka memperoleh kemenangan ini? Mari kita pelajari bersama-sama 3 kunci kemenangan secara berpasukan. Kunci yang pertama, satu visi. Nehemia bab yang kedua ayat 17. Firman Tuhan berbunyi seperti ini. Berkatalah aku kepada mereka,
Kamu lihat kemalangan yang kita alami, yakni Yerusalem telah menjadi reruntuhan dan pintu-pintu gerbangnya telah terbakar. Mari kita bangun kembali tembok Yerusalem supaya kita tidak lagi dicela. Supaya pasukan beroleh kemenangan, kita harus memiliki visi yang satu. Masalahnya pada hari ini adalah ketika kita tidak memiliki visi atau ketika kita mempunyai lebih daripada satu visi. Ini yang membuatkan visi yang utama itu tidak dapat dicapai. Ini yang menghambat kemajuan, pertumbuhan, dan kemenangan sesebuah pasukan. Amsal 29 ayat 18. Firman Tuhan berbunyi seperti ini. Bila tidak ada wahyu, menjadi liarlah rakyat. Berbahagialah orang yang berpegang pada hukum. Dia katakan di sana, ketika tidak ada wahyu, ketika tidak ada visi, maka rakyat menjadi liar. Nah, ada dua hal yang menghambat pertumbuhan kita seperti yang saya katakan sebentar tadi. Yang pertama, bila tidak ada wahyu atau visi, ketika seseorang atau ketika satu pasukan tidak memiliki visi, mereka tiada sasaran, mereka tiada tujuan. Akibatnya mereka tiada usaha, tiada kerja keras, dan sememangnya kalau tiada usaha kerja keras itu tidak akan ada pencapaian, maka tidak ada kemenangan. Dan masalah kedua adalah terlalu banyak visi. Ketika kita memiliki visi lebih daripada satu, fokus kita akan terarah kepada beberapa. Usaha kita juga akan terarah kepada beberapa. Sumber kita juga akan terarah kepada beberapa. Ini mengakibatkan pertikaian. Ini akan mengakibatkan perselisihan. Mungkin persaingan dan juga konflik. Hal inilah yang menyebabkan visi utama itu tidak dapat dicapai. Dan kemenangan itu hanyalah sebuah impian. Untuk mencapai kemenangan secara berpasukan, kita perlu memiliki hanya satu visi. Dan visi kepada penduduk Yerusalem itu sangat jelas. Yang disampaikan oleh Nehemia sangat sederhana. Tujuannya adalah satu. Mari kita membangun kembali tembok Yerusalem yang telah musnah. Itu adalah visinya. Bukan dua, bukan tiga. Dia tidak fokus kepada bahagian ekonomi. Dia tidak memberi fokus kepada pendidikan atau hal-hal kebajikan yang lain. Fokusnya adalah satu. Mari kita membangun kembali tembok Yerusalem. Dan visi ini bagus, saudara dan saudari. Ketika kita melihat Nehemia, hatinya bersifat patriotik. Dia melihat keperluan mereka. Jadi visi ini seringkali timbul daripada sebuah keperluan. Ketika dia melihat sebuah keadaan, wah, ini tidak boleh jadi. Keadaan ini sangat mendukacitakan hatinya. Ketika pertama kali dia mendengar kabar tentang Yerusalem, dia meratap, dia berdoa di hadapan Tuhan. Lalu Tuhan meletakkan visi itu dalam hati dia untuk membangun kembali tembok Yerusalem yang telah musnah. Lalu visi itu juga disampaikan kepada bangsa itu supaya mereka memahami apakah kehendak Tuhan bagi mereka pada saat itu. Apakah visi gereja kita? Apakah visi pasukan kita? Adakah kita sedang bergerak ke arah visi tersebut? Atau kita sedang terhalang? Jika terhalang, mengapa? Mungkinkah kita memiliki visi yang lebih daripada satu? Mungkin, siapa tahu. Yang keduanya, saudara dan saudari, memiliki satu visi itu hal yang sangat luar biasa. Ketika manusia dalam kitab Kejadian mulai membangun menara Babel, satu hal yang luar biasa dapat kita lihat tentang kesatuan visi. Dalam Kejadian bab yang ke-11 ayat ke-3 dan 4, firman Tuhan berbunyi seperti ini. Mereka berkata seorang kepada yang lain, marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik. Lalu bata itulah dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah liat. Juga
Juga mereka berkata, perhatikan, marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah nama yang puncaknya sampai ke langit, dan marilah kita mencari nama supaya kita jangan terserak ke seluruh bumi. Visinya jelas, mari kita dirikan bagi kita sebuah kota, sebuah bangunan yang tinggi. Lalu atas panggilan visi itu mereka bekerja keras. Mereka melupakan visi yang lain. Mereka terfokus kepada satu visi. Akibatnya dalam ayat 6, ketika Tuhan melihat apa yang mereka bangunkan, ini respon Tuhan. Mereka ini satu bangsa dengan satu bahasa untuk semuanya. Ini barulah permulaan, perhatikan, ini barulah permulaan usaha mereka. Mulai dari sekarang, apapun juga yang mereka rencanakan, tidak ada yang tidak dapat terlaksana. Ketika Tuhan melihat, Tuhan berkata bahwa ini permulaan ketika mereka bersatu hati. Apapun yang mereka usahakan, ketika mereka memiliki satu visi, apa juga yang mereka kerjakan, mereka mampu mencapainya. Tuhan sendiri mengatakan tidak ada yang tidak dapat mereka laksanakan. Jadi di sini kita menemukan satu kunci yang dapat menolong pasukan kita meraih kemenangan. Nah, ini juga yang mendorong Nehemia menang dan mampu membangunkan tembok itu dengan hanya 52 hari. Bayangkan, dalam waktu yang singkat mereka berjaya. Kunci kejayaan mereka bukanlah magic. Kunci kejayaan mereka adalah, pertama, mereka memiliki visi yang sama. Memiliki satu visi mendorong pasukan untuk bergerak ke arah yang sama. Segala sumber, segala usaha mereka disejajarkan untuk mencapai matlamat yang sama. Yang kedua, mereka juga dapat membuat keputusan yang sama. Mereka tidak terbagi-bagi dalam pemikiran, penilaian, atau juga keputusan. Mereka buat satu keputusan untuk satu matlamat dan untuk satu tujuan. Nah, ini sangat penting. Kadang-kadang dalam sebuah pasukan kita memiliki lebih daripada satu visi. Ini yang membuatkan si A berpikiran secara lain, si B berpikiran secara lain, dan akibatnya ketika kita membincangkan isu-isunya, ketika kita cuba membuat keputusan, kita akan mendapat jawapan yang ganda. Jadi kita tidak dapat membuat keputusan secara tepat, secara berpasukan demi kepentingan bersama. Yang ketiga, ia mendorong tim untuk bergerak mencapai matlamat yang sama. Jadi matlamat mereka tidak berbeza. Matlamat mereka ke arah yang sama. Kerana itu penting bagi kita untuk memiliki satu visi di dalam pasukan kita. Kita tidak boleh memiliki lebih daripada satu visi. Kerana itu, kita perlu memiliki satu visi, satu matlamat untuk meraih kemenangan. Apabila kita memiliki visi ganda, kita sukar untuk mencapai matlamat. Kunci kemenangan secara berpasukan yang kedua, keterlibatan dan kerjasama seluruh pasukan. Dalam Nehemia bab yang ketiga, ayat yang pertama, saya bacakan. Maka bersiaplah imam besar Eliasib dan para imam, saudara-saudaranya, lalu membangun kembali pintu gerbang domba. Mereka mentahbiskannya dan memasang pintu-pintunya. Mereka mentahbiskannya sampai menara Mea, menara Hananel. Bermula daripada sini, kita mendapati ada senarai nama-nama dan ada senarai bidang mereka dan juga lokasi-lokasi tempat mereka mengadakan pembaik pulih. Jadi kita dapati daripada seluruh senarai ini, sekalipun mereka tidak datang daripada latar belakang seorang yang melakukan pembaik pulih, tetapi mereka turut terlibat dan memberikan kerjasama untuk membangun kembali tembok Yerusalem. Ada di antara mereka adalah para imam seperti yang kita bacakan dalam ayat yang pertama. Ada juga di kalangan mereka adalah juru campur rempah-rempah. Ada juga tukang emas. Ada pula para penguasa-penguasa dan penduduk setempat. Jadi setiap orang, setiap penduduk dalam kota itu, mereka turut terlibat dan bekerjasama demi matlamat yang tersebut. Kunci yang kedua ini sangat penting untuk memastikan bahawa kita secara berpasukan akan beroleh kemenangan. Kita perlu bekerja sama. Kita perlu melibatkan diri di dalam hal tersebut.
Ada beberapa keuntungan apabila kita terlibat dan apabila kita bekerja sama. Pertama adalah tiada penangguhan tugasan. Maksudnya, semua tugasan yang diberikan atau yang dipertanggungjawabkan dapat diselesaikan dengan baik apabila ramai orang yang terlibat di dalamnya dan memberi kerjasama. Contohnya dalam Nehemia bab yang keempat, ayat yang ke-16. Firman Tuhan berbunyi seperti ini. Sejak hari itu, sebahagian daripada anak buahku melakukan pekerjaan dan sebahagian yang lain memegang tombak, perisai dan panah dan mengenakan baju zirah. Sedang para pemimpin berdiri di belakang segenap kaum Yehuda. Ketika usaha-usaha pembinaan itu sedang bergiat, musuh-musuh tidak senang melihat pembangunan itu. Jadi mereka merancang untuk menyerang para pekerja-pekerja supaya pekerjaan itu dapat digagalkan, supaya proyek tersebut tidak berjalan. Ketika Nehemia dan penduduk Yerusalem mendengar tentang perkara ini, mereka membagi-bagikan tugasnya. Ada yang memegang senjata, ada yang memegang perisai, ada yang meneruskan kerja-kerja pembangunan, dan para pemimpin di belakang mengadakan perbincangan dan memantau segala kerja-kerja pembaikan tersebut dan lain sebagainya. Dan di sini kita melihat keterlibatan ramai orang yang membuatkan tugasan itu tidak dapat tertangguh sekalipun mereka menghadapi ancaman serangan daripada pihak luar. Nah, ini bagus ketika kita semua terlibat dalam projek yang sama. Yang ini memikul yang ini memikul tugas ini, yang itu memikul tugas itu. Kerja-kerja selain daripada kerja-kerja menjadi ringan, ia juga membuatkan kerja-kerja cepat dan pekerjaan itu tidak terhenti. Dia akan terus konsisten sehingga selesai. Nah, ini yang memungkinkan mereka berjaya membangun tembok itu dalam hanya 52 hari. Ini rahasia mereka. Mereka terlibat, mereka memberi kerjasama. Selain daripada itu, kitab Amsal mencatatkan hal yang baik tentang keterlibatan ramai orang. Amsal 24 ayat yang ke-6, firman Tuhan berbunyi seperti ini. Kerana hanya dengan perencanaan engkau dapat berperang. Perhatikan di sini. Dan kemenangan tergantung pada penasihat yang banyak. Saya ulangi. Kemenangan tergantung pada penasihat yang banyak. Apabila kita memiliki penasihat yang ramai, masing-masing menyumbang idea, masing-masing menyumbang mereka punya buah pemikiran, masing-masing memberi nasihat-nasihat. Jadi ini membuatkan kita memiliki banyak sekali sumber dan kita dapat mengambil satu yang terbaik di antara banyak itu. Ini sangat bagus sekali dan ini menurut firman Tuhan mampu membawa kemenangan kepada pasukan kita, termasuklah di dalam perang menurut firman Tuhan ini. Jadi apabila penasihat banyak, keterlibatan ramai orang, kemenangan adalah menjadi milik kita. Seterusnya, keterlibatan ramai orang juga menempatkan pasukan dalam keadaan yang terbaik, dalam keadaan yang kuat, dalam keadaan yang gagah, dalam keadaan yang tidak terkalahkan. Kenapa? Karena apabila ramai orang yang terlibat sekali juga dengan talenta mereka, karunia mereka, potensi mereka, kekuatan mereka, dan kelebihan-kelebihan mereka. Ini membuatkan pasukan kita berada dalam keadaan yang sangat baik seperti yang saya katakan sebentar tadi. Dalam 1 Korintus bab yang ke-12 kita dapat membaca senarai karunia-karunia roh. Dan dikatakan di sana bahwa karunia-karunia ini memiliki satu tujuan, yaitu demi kepentingan bersama. Dan pelaksanaan tanggung jawab berdasarkan karunia mereka inilah yang memastikan mereka mencapai kemenangan. Jadi, saudara dan saudari yang saya kasihi, supaya pasukan kita beroleh kemenangan, kita perlu melibatkan diri dengan visi tersebut. Kita perlu memberi kerjasama dalam visi tersebut agar ia dapat dihasilkan. Nah, ada kalanya yang menjadi penyumbang kepada kegagalan sebuah visi pasukan bukanlah kerana ketidakmampuan mereka, tetapi kerana ada orang yang tidak mau melibatkan diri dalam visi tersebut. Sekalipun visi itu baik, ia tidak dapat dilakukan, ia tidak dapat dijalankan ketika kita tidak memberikan kerjasama. Yang seterusnya adalah keterlibatan dan kerjasama daripada seluruh pasukan membangkitkan motivasi pasukan itu sendiri. Nah, apabila kita lemah saat kita melihat orang lain bergerak maju bersama-sama, kita menjadi kuat.
Ketika kita tidak mampu memikul satu-satu beban dan ketika orang lain menolong kita, kita termotivasi, kita rasa bersemangat. Ketika kita rasa takut, ketika kita rasa tidak berdaya untuk maju, takut sangat. Tapi ketika kita melihat tim kita, member kita bergerak bersama-sama, kita juga turut menjadi berani untuk terus melangkah. Jadi, keterlibatan dan kerjasama ini sangat bermanfaat bagi pasukan. Ia memotivasikan mereka untuk maju lagi ke hadapan. Inilah yang mendorong Nehemia dan juga penduduk Yerusalem berjaya meraih kemenangan yang begitu besar dalam waktu yang sangat singkat. Kita perhatikan, saya ulangi, ada nama-nama dan juga bidang-bidang mereka. Sekalipun itu bukan bidang mereka, mereka turut terlibat di dalamnya, memberi sokongan, memberi tenaga, memberi sumber, memberikan kepada usaha itu apa yang mereka mampu sehingga projek itu dapat dilakukan dengan baik dan tembok dapat didirikan dalam waktu yang sangat singkat sekali. Kunci kemenangan secara berpasukan yang ketiga, sokongan padu kepada kepimpinan. Dalam Nehemia bab yang kedua ayat 18, firman Tuhan berkata seperti ini. Ketika ku beritahukan kepada mereka betapa murahnya tangan Allahku yang melindungi aku dan juga apa yang dikatakan Raja kepadaku, berkatalah mereka, perhatikan di sini, kami siap untuk membangun. Dan dengan sekuat tenaga mereka mulai melakukan pekerjaan yang baik itu. Nah, ketika visi itu disampaikan kepada mereka dan mereka mendengar dan mereka melihat bukti campur tangan Tuhan dalam kehidupan Nehemia, mereka semua sepakat menyokong visi Nehemia. Mereka berkata, kami siap untuk membangun. Dan mereka juga memberi tenaga mereka, memberi kekuatan mereka untuk visi tersebut. Saudara dan saudari, sokongan padu kepada kepimpinan sangat perlu dalam mencapai kemenangan. Apabila satu pasukan tidak menyokong kepimpinan, mereka sukar sekali untuk mengalami kemenangan. Mengapa? Kerana seperti perkongsian saya pada siri yang lepas, seorang pemimpin itu adalah seorang ejen perubahan. Dia membawa perubahan kepada satu tempat, kepada sekelompok umat dan lain sebagainya. Dan di sini kita melihat Nehemia mau membawa sebuah perubahan kepada Yerusalem. Yang kedua, pemimpin adalah individu yang menolong organisasi untuk mencapai matlamatnya. Matlamat organisasi, bukan matlamat pribadi. Jadi Nehemia berada di sana untuk menolong Yerusalem mencapai matlamat tersebut. Apa matlamatnya? Matlamatnya membangun kembali. Yang ketiga, pemimpin adalah individu yang menolong organisasi atau masyarakat atau sekelompok umat untuk meraih kemenangan. Apa kemenangan yang diraih oleh Nehemia dan pasukannya? Kemenangan mereka adalah kejayaan membangun kembali tembok itu selama 52 hari sekalipun menghadapi berbagai kesulitan. Di sini kita mendapati bahwa sokongan terhadap kepimpinan itu sangat penting. Bayangkan kalau penduduk Yerusalem tidak memberi sokongan kepada Nehemia. Sudah pasti kerja-kerja itu tidak dapat dilakukan. Sudah pasti ada penangguhan. Sudah pasti tiada perubahan. Dan keadaan mereka tetap sama. Dan akhir sekali mereka tidak akan beroleh kemenangan. Ketika kita tidak memiliki pemimpin, kita tidak memiliki perubahan, pencapaian, dan kemenangan. Ketika kita tidak mentaati pemimpin, kita tidak akan beroleh kemenangan. Hal ini sangat penting. Kenapa? Kerana dalam usaha untuk mengubah, untuk menolong organisasi mencapai matlamatnya, menolong organisasi meraih kemenangannya, pemimpin memiliki beberapa tanggungjawab yang besar. Di antaranya adalah dia bertanggung jawab mengelola sumber dan tenaga kerja, yaitu anggotanya, agar ia selalu sejajar dengan visi. Dia menggerakkan orang, dia mengumpulkan orang, dia menempatkan orang, dia mengelola sumber-sumber itu supaya dimanfaatkan untuk bergerak ke arah visi yang sama. Bayangkan kalau ada orang yang memberontak, tidak mau, jangan pimpin saya, tidak mau, saya tidak suka dipimpin oleh orang, saya tidak suka diarah-arah oleh orang. Bayangkan ketika itu terjadi, sudah pasti ada kekosongan, sudah pasti ada kerja-kerja yang tidak dapat dilakukan dan ini mengakibatkan kegagalan. Seterusnya yang kedua,
Pemimpin bertanggung jawab menyatukan pasukan yang beraneka ragam karunia, beraneka ragam potensi, mungkin beraneka ragam kaum juga. Dan kadang-kadang di dalam sebuah gereja kita memiliki kaum yang lebih daripada satu. Kita ada orang Iban, orang asli, kita ada dari Sabah, kita juga ada orang Indonesia dan lain sebagainya. Bayangkan kalau kita berpuak-puak dan tidak ada pemimpin yang menyatukan kita. Apa yang terjadi? Kita akan terpecah-pecah. Pemimpin menyatukan kita. Dan pemimpin menempatkan kita dalam posisi yang tepat untuk melaksanakan tugasan-tugasan yang tepat. Dan ini mendorong kepada kejayaan pasukan kita. Yang ketiga, pemimpin juga bertanggung jawab memantau dan sentiasa mengarahkan anggota dan seluruh pasukan itu bergerak ke arah visinya. Dan ini sangat penting sekali. Kerana pemimpin ini harus melihat bagaimana progres projek ini, bagaimana ia dilakukan, apakah ia dalam jadual, dalam schedule, atau apakah dia ketinggalan, bagaimana dengan di bahagian ini, sumbernya, apakah sumbernya memadai atau cukup dan lain sebagainya. Jadi kita mendapati di sini tugas dan peranan seorang pemimpin itu sangat penting dalam membawa perubahan dan mencapai kemenangan. Ketika pemimpin tidak ditaati, ketika pemimpin tidak disokong, ini akan menghambat kemenangan. Apalagi kalau pemimpin itu mulai menyerah dan tidak mau memimpin. Wah, ini sangat, menurut saya ini sangat teruk. Ini akan betul-betul menghambat pertumbuhan sebuah pasukan. Jadi untuk kita mencapai kemenangan, kita melihat penduduk Yerusalem memberi sokongan yang sangat padu kepada Nehemia. Mereka berkata kepada Nehemia, kami siap untuk membangun. Ya, ini seruan mereka, kami siap untuk membangun. Bagaimana dengan Anda? Apabila pemimpin Anda memberitahukan satu visi, oh tahun ini kita akan kerjakan ini, bagaimana? Apakah respon Anda? Apakah respon Anda sama seperti penduduk Yerusalem di mana mereka mengatakan, kami siap bekerja bersama demi kebaikan kita bersama. Dan bukan hanya pengakuan saja, kita membaca yang dicatatkan dalam kitab Nehemia. Selain daripada pengakuan, mereka juga memberikan usaha yang begitu keras sekali demi visi tersebut. Alkitab mencatatkan bahawa dengan sekuat tenaga, mereka mulai melakukan pekerjaan yang baik. Perhatikan, dengan sekuat tenaga. Bagaimana dengan kita? Ketika kita diarahkan oleh pemimpin kita, diberi satu-satu tanggung jawab, apakah kita mengerjakannya dengan sekuat tenaga? Atau apakah kita bersungut, mengapa beri saya di sini? Mengapa suruh saya lakukan ini? Renung-renungkan, itu mungkin menjadi penyumbang kepada kegagalan pasukan kita. Saudara dan saudari, untuk meraih kemenangan secara berpasukan, sokongan padu kepada kepimpinan adalah hal yang sangat penting. Sebagai kesimpulannya, saudara dan saudari, kemenangan itu bukan sesuatu yang mustahil ketika kita memahami kuncinya. Seperti yang saya katakan sebentar tadi, ada 3 kunci yang menyumbang kepada kemenangan Nehemia dan penduduk Yerusalem. Ini yang membuatkan mereka berjaya. 3 kunci itu adalah, yang pertama, satu visi. Untuk kita menang, kita harus memiliki satu visi. Kita harus memiliki satu fokus. Kita harus bergerak ke arah yang satu. Kita tidak boleh ada penggandaan dalam visi. Yang kedua, kita harus terlibat dan memberi kerjasama. Tanpa keterlibatan dan kerjasama, kita tidak cukup manpower, kita tidak cukup kekuatan. Apalagi keterlibatan dan kerjasama meletakkan pasukan kita dalam keadaan yang paling baik sekali. Yang ketiga, sokongan padu kepada kepimpinan. Apabila pasukan tidak memberi sokongan kepada pemimpin, sulit sekali bagi sang pemimpin untuk mengadakan pembaharuan, untuk memimpin mereka ke dalam kemenangan. Jadi perlu untuk kita sokong dia. Perlu untuk kita bekerja sama dengan dia. Perlu untuk kita mentaati dia. Supaya visi Tuhan itu atau visi organisasi kamu dapat dilaksanakan. Apakah Anda mendambakan kemenangan? Jika itu yang Anda dambakan, mari bersama-sama kita mempraktik 3 kunci kemenangan secara berpasukan daripada Nehemia dalam pasukan kita.
Doa saya supaya tim kamu akan beroleh kemenangan demi kemenangan yang luar biasa. Sehingga apa juga visi, apa juga matlamat dapat dicapai, kejayaan dapat dicapai secara berpasukan, dan ia akan pasti membawa impak yang besar dan memuliakan nama Tuhan. Sampai di sini saja perkongsian saya. Semoga kita bertemu lagi di lain masa. Akhir kata daripada saya, terima kasih kerana anda sudi mendengarkan saya. Jika anda memiliki kunci-kunci kejayaan yang lain yang dapat menolong pasukan untuk berkemenangan, tolong berikan komen supaya saya juga dapat belajar bersama-sama. Supaya dengan ini bukan hanya kamu saja yang menang, bukan hanya Nehemia yang menang, tetapi saya dan kita bersama akan mengalami kemenangan yang lebih lagi. Sampai di sini saja, semoga kita bertemu lagi di lain hari. Tuhan memberkati. Shalom.